Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho John a lian 16, a neu 5 pan 11na sungah en le hang, Topa Jesu le a nungzuipite a kihona thu i thei hi. Topa Jesu in a nungzuipite kiangah, note kiang panin ah tu-in ah kei ka paikhia ta ding hi, ci-in ah gen hi. Tua bangin a paikhiat ding thu a gen ciangin ah a nungzuipite lungleng in ah dah maitang a phuakna thu zong i mu hi. Tua khit teh Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, note kiang panin ah kei ka Pa kiangah ka ciah kik ding hi. Tua bangin ka ciah kik hun ciangin ah note a dingin ah, note hong ompih dingin ah Huhpa Kha Siangtho kong paisak ding hi, ci hi. Tua khit teh tua Huhpa Kha Siangtho hong pai tak ciangin ah tua in ah bang sem ding hiam cih leh, dikna, thuman thutang, mawhna, thukhenna cih thute hong telsak ding hi, ci. Gamtatnate a siapha khentel theihna tua Kha Siangtho in pia ding hi, ci. Tua khit teh tua bangin a dah mai tak ciangin ah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, kei pai kei leng tua Kha Siangtho note kiangah, ka Pa kiangah ciah kei leng tua Kha Siangtho no kiangah hong kipuak lo ding hi. Tua ahih manin ah kei note tawh kikhen in ah ka Pa kiangah ka ciah kikna pen note a dingin hoih zaw hi, ci-in ah gen hi. Tuni in ah eite khat le khat leitung a nuntaknate sungah i kikhen ding ciangin ah i lung a leng hi. I kikhen ding ciang, i it i ngaihte tawh i kikhen ding ciangin ah i lung a len hun tampi om hi. Tua mah bangin ah nungzuipite zong Topa Jesu tawh a kikhen ding ciangin ah nakpi takin ah lungleng in ah dah mai hi. Ahi zongin Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, no kiang panin ka paikhiat nading, ka Pa kiang ka pai nading pen no a dingin a hoih zaw hi, ci hi. A pumpi in ah amaute leitung taksa a omnate a kikhen suak napi in ah, ahi zongin ah Topa Jesu in ah note leitung beidong kong ompih ding ci ahih manin amaute tawh omkhawm dingin ah Kha Siangtho a puak ding lam pen hoih takin gen hi. Tua ahih manin ei leitung mite in zong khatveivei i leitung nuntaknate sungah a hoih zaw ding deihna tawh i pumpi taksa i kikhen hun zong, it le ngaihte tawh i kikhen hun zong tampi om hi cih tuni Lai Siangtho in hong theisak hi. Tua bang hun ciangin a hoih zaw a i ngah nading, a hoih zaw a gamtat nading theisak hi. Kha Siangtho hong pai ciangin ah tua in ah a siapha khentel theihna, thukhenna thute eite teltakin hong gen ding ci hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu a tawntung ompih ahih manin amah leitung panin a nungzuipite kiang panin a Pa kiangah ciah kik ciangin ah Kha Siangtho tawh hong omsak ahih manin ah Kha Siangtho hong khum ni Pentecost pawi ni bangin ah zong mi tampite in ah siapha khentel thei in ah Pasian kiangah a mawhnate kisik kik thei in ah Pasian um thei hi. Tuni in ah Kha Siangtho eite tawh hong omkhop tak ciangin ah eite i gamtatna a hoih lote a siapha khentel thei in ah, tua i khentel theihna hangin thukhenna i ngah ciangin ah a hoih lamah ngah ding cih kiphawk in ah Pasian thu lam i hahkat ding Kha Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite khat ciat khat ciat in ah a hoih zaw ding lametna tawh i leitung nuntaknate ah Kha Siangtho in hong ompih hi. Topa Jesu in a tawntung hong ompih ahih manin a Kha Siangtho eite sung ompih hi cih phawk in ah, tua Kha Siangtho i san ciangin ah eite in ah a siapha khentel theihna nei ding a, tua panin ah i nuntaknate sungah Pasian deihna bangin ah gamtat thei ding hi hang. Tua ahih manin tua Kha Siangtho a sang le a sang lote bangci kilamdang hiam cih leh, Judah mite in ah Topa Jesu pen na um lo, na sang lo in ah dawi ci-in ah, dawi tawh kipawl hi ci-in ah, Beelzebul ci-in ah zong amaute in ah na simmawh bawl thei hi. Ahi zongin amaute in ah tua Kha Siangtho ngah lo ahih manin ah tua a mawhnate pan kisik kik lo hi. Tua mawhnate pan i kisik kik kei leh mawhmaina kingah thei lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Kha Siangtho a sang le a sang lote koici kilamdan ding hiam cih leh, mawhna pen mawhna ahih lam a mu lo a, mawhna sungah om cipte pen Kha Siangtho a sang lote na hi hi. Ahi zongin ah mawhna bawl ciangin a siapha khentel thei in ah, hih pen hoih hi, hih pen hoih lo hi, hih pen Pasian in deih hi, deih lo hi cih bangin ah a khentel thei a, mawhna pan a kisik kikte pen Topa Jesu in ah Kha Siangtho note kiang kong puak ding hi a cih tua Kha Siangtho a sangte hi ding hi. Tua ahih manin eite khat ciat in ah i sepnate a siapha khentel thei in Kha Siangtho a sangte, mawhna panin a kisik kik mite i zawh nangin ah, mawhna pan kisik kik in Topa Jesu sungah hoihtakin a nungta khawmte, Kha Siangtho a sangte i zawh nangin a hanciam ciat ni. Topa i zawh nangin biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tawh thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.